Bonjorn en toi e benvengut en la nòstra seria Cen que son vengut. Alora, ancuei v'anam presentar lo nòstre amic Julian Alquier, que va parlar dau pilo e de la sieu vida. Despí quant de temps practiques lo pilo? Alora, jògui au pilo despí 24 ans aüra. Ambe cu jògues au pilo? Jògui au pilo mé lu mieu amics, segur, ma jògui au pilo mé lu membres de l'associacion Niça Pilo e, subretot, mé lo mieu partenari, Julian Rivière. Fas de pilo en li tieu classas? Alora, aí, siáu professor a l'escòla Sant Sauvèstre a Niça e empari lo pilo ai mieu escolans. Empari lo pilo perque fau de cultura niçarda en li classas e, subretot, segur que lo pilo es tot plen de competenças per l'EPS, qu'es una disciplina de l'escòla, dau licèu e dau collègi finda, e donc faguem dau pilo en EPS. As un autre passatemps? Aí, ben, mi plas tot plen la cultura niçarda, mi plas tot plen lo niçard, mi plas subretot lu juecs e lu espòrts. Donc, segur que siáu un fan de l'OGC Niça, lo Gym es en lo mieu còr finda coma lo pilo. Ti plasia lo Parc Imperial? Lo Parc Imperial èra lo mieu licèu, es lo melhor licèu, mé lo melhor professor Patrice Arnaud, segur. E au Parc Imperial ai passat pròpi de bòni annadas, mi siáu fach d'amics que son totjorn lu mieu amics aüra. Per qué rason lo pilo ti plas? Lo pilo mi plas perque es un espòrt e ieu mi plas de bolegar, mi plas de jugar e, subretot, es l'espòrt niçard, segur. Lu tieu enfants jògon au pilo? Alora, lu mieu enfants son encara pichons, an 5 e 7 ans, donc jògon au pilo, ma pas verament coma aquò. Siás un bòn jugaire de balon? Alora, siáu un jugaire de balon, un bòn jugaire, cau lo dire vito, siáu un jugaire, jògui mé lu mieu amics en FSGT, au foot a 7, en la chorma de lu amics de la Cinea. Coma as emparat lo niçard? Alora, ai emparat lo niçard aquí, au licèu dau Parc Imperial, mé Patrice Arnaud, segur. Una recèpta. La pissaladiera, la pissaladiera de la mieu maigrana, segur, qu'èra la melhora pissaladiera dau monde. Un artista, per la musica, Nux Vomica, Louis Pastorelli, e per la pintura, vau dire ben. Una osteria, la Ratapinhata a Niça Nòrd. Un personatge, Catarina Segurana, segur. Mar o montanha? Alora per ieu, mai montanha, ma l'estiu o la prima, perque l'ivèrn fa freg e siáu frilós. Una cançon, coma siam au mes de mai, vau dire lo Festin dei Vèrnas. Un luec, un luec segur, lo pilodròme dau Mont Boron, qu'es lo pus bèu luec dau monde, lo pus bèu luec de Niça.